Дима. Ага, Дима. А, фамилия? Курчин. Курчин Дмитрий, Елчӗк районӗнче. Ага, Гиревик. Хыпар турнирне эсӗ миҫемӗш ҫул хутшӑнан? Пӗрремӗш класс пуҫласа 2001 ҫулта хутшӑннӑ. Получается? Ҫӗнтерни пулнӑ-и? Тӑватӑ хутчен ҫӗнтернӗ. 2013-пе пуҫласа 2014 15 16 ҫулсенче. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫалхи улшӑнса тӑрать-и? Паллах, улшӑнса тӑрать. Участниксем ытти регионсенчен нумайланнӑ. Малтан чӑваш участникӗсем кӑна ытларахчӗ. Халь Питертан килнӗ вӑл, Пермь, Тутар. Кӑҫал тупӑшма мӗнре йывӑртарах пулчӗ-и или ҫавӑн пекех? Ытти ҫулсемпе танлаштарсан мана самай йывӑртарах пулчӗ. Ҫӗнтертӗн-и? Виҫҫӗмӗш вырӑн. Ну, эсӗ мӗнле калас, хӑв шухӑшласа хунине, хӑвӑн тӗллевне пурнӑҫлайрӑн-и или ҫук? Пурнӑҫлайман 70% таран лекнӗ. Ну, пурпӗрех кулянмарӑн пуль? Или пӑртак... Паллах та, лайӑх иртнӗ пулсан аван пулать. Ну, эпӗ шутлап ӗнтӗ, сан малашне тата турнирсем пулаҫҫӗ тесе. И ҫӗнтерӳ пулать санпа пӗрле. Эс тоже ан кулян ун пекех? Ан кулян ун пекех? Кулянмастӑп. Вот, ладно. Спасибо. Пожалуйста.